La jhâlâni odi' roma, iyâ. Iyâ, kok ghâgghâr èoperasi ro kok pahan. Ha. La songsor, ghi. Iyâ, ta' rèng 80 ghâllu kan ta' rèng, Bu. Saèyan ghâ' ghânèka la, Kak. Boleh, la bâdâ hasil ro boleh. Roso la lowang iyâ. Hai. Torè, Kak, pola bâdâ nasehat dâ' ka sakanca'an kan Ustaz nèka, Kak. Karena ada bâdâ sakanca'an sè kita tapa pagghun, dina pola. Oh, mon jârèya. Iyâ la, Ustaz. Iyâ, Mas. Iyâ, santri binè' la ater jendal, kok terro ka ghellâ' bâdâ iyâ. Oh, niat bagus. Iyâ, padâ penting barokah kan. Barokah padâ. Iyâ, barokah mènè pas dhâddhi apa? Iki. Iki la molè ajâng-bhâjâng, jârèya sè maksud mènè pas dhâddhi kèyaè, dhâddhi tokoh, dhâddhi PNS bânnè. Soghi bânnè. Sè ajâng-bhâjâng. Amanfaat ka orèng iyâ, Mas. Intina barokah nèka kodhu ta' bellu' pèssè, ta' ènggi. Bânnè kabhâghusân khairun minallah kan, iyâ. Kabhâghusân, iyâ. Iyâ, Pak, kalau betulan di sadhunnya kan bisa manfaat ka orèng laèn. Enggak, Bang, aja lah, berapa ini? Udah, kelas dua. Sanawi. Binè', ah. Ènggi. Yo, bilang iya kan, ya. Lalu sanawi, ya. Berapa? Tidak, ya. Sanawi, binè'an kan? Mon makè tidak, Kak, aja kelas atas, Kak. Yo, mon binè'an iku kelas empat apa jauh? Nah, kan laèn, Ustaz, binè'an, Ustaz, aja ngiling-ngilingaghi, kan. Kenapa beda? Lebih perfectnya deh. Ya, agak jaga, Kak. Cè' paggun dhâddhi buah bibir yang Oh, iya, inilah, inilah. Jadi minimal lah beri uswah kerabian, kan. Kerabian. Ya, ada 5 meter lah rokok, udah nyenakan aku. Ini sebentar mau coba ikhlas ini, apa nyano. Ya, ikhlas, ya. Ini air bola, air benih. Kan lambâ' sè ngajhi, wa. Tarkul amal li ajlin nas riyaun. Ah, ghi, lerres. Adâ napa? Hadir, to, ghi, toko èkoca' molo. Jârèya, jârèya. Iyâ, pola la bhâjâng, la bhâjâng, dipake paha' nga-tengnga embung. Ghâghâ, nolè. Adâ napa bhâjâng è dâlem, toko èkatellè orèng. Jârèya, jârèya. Apa bhâjâng, tahajjud saoma. Bhâjâng è lowar masjid, ta' nyaman, toko èkatellè orèng. Jârèya. Ta' alako nyan ghellâ'. Aku ca'è rèya. Coma hadir santri sabbhân, ta' toman hadir, ta' toman hadir, cocok ghulâ ta' ikhlas ta' rowa, ya. Ya, coba jârèya, Cong. Mangkana ta' ikhlas, Cong, mon hadir aja, Cong. Aduh. Butuh mangkat deh, iya. Ini sè ikhlas, ya. Mon paggun berangkat daripada riya semua amal. Ta' bisa, Lè'. Jhâ' nyama manossa. Oke. Paggun bâdâ bhâi, jhâ' mon la malolo. Kan èlang dhibi' dhiki. Artèna, mon riya alako sèttong kabhâghusân, la terrossaghi dhâ' nèka. Selama itu baik, terrossaghi. Mon ngantos ikhlas, bilâ? Lalu selesai. Sana.